ដល់ទីយពីបទនមស្ការនេះទៅនឹងត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌ទេសនាមកផ្លាថ្លែងសម្ដែងចែកជូនជាទីសម្ដាប់ដល់ញាតិសម្ដានព្រះធម៌ដែលនឹងត្រូវលើកយកមកសម្ដែងក្នុងទីនេះគឺសម្ដែងទៅតាមរបៀបនៃកម្មវិធីហៅថាបុណ្យផ្ការៈស្មីសាមគ្គី បុណ្យផ្ការៈស្មីសាមគ្គីញោមអញ្ចឹងបើគិតមើលទៅតាមប្រភពប្រវត្តិនៃបុណ្យផ្កានឹងពីដើមឡើយមកនឹងគឺគេចូលចិត្តយកផ្កាមែនទែនមកថ្វាយទេយើងមើលនៅក្នុងព្រះត្រៃបិដកគម្ពីរអបទាន មានប្រវត្តិព្រះថេរៈសាវកផ្សេងផ្សេងដែលលោកធ្លាប់បានថ្វាយផ្កាគ្រឿងក្រអូបគ្រឿងលៀបគ្រឿងបូជាដល់ព្រះសារីរិកធិបដល់ព្រះពោធិព្រឹកខឿនព្រះពោធិព្រឹកព្រះចេតិយព្រះបដិមាព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់មឡោះហើយព្រះថេរៈនិងសាវកទាំងនោះ ដែលបានសម្រេចធម៌ហើយដែលមានក្នុងថេរដីកានឹងថេរដីកាលោកបានពូនឧទានវាចាឡើងថាដោយអានិសង្ស្វាយផ្កានោះទើបឲ្យខ្ញុំបានកើតក្នុងឋានសួគ៌អស់កាលយូរដោយអានិសង្ស័យនៃការបូជាផ្កានោះទើបឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គបានកើតក្នុងតកូលខ្ពង់ខ្ពស់ដោយសារអានិសង្ស័យនៃការបូជាផ្កានោះ ទើបខ្ញុំមាននិស័យបានកើតមកទាន់សាសនាពុទ្ធនិងជាបច្ច័យឲ្យបានជួបព្រះសម្រេចធម៌សពយ៉ាងដូចពេលនេះអញ្ចឹងយើងឃើញនៅក្នុងគម្ពីរអបទានថេរៈថេរីគាថានឹងគឺពោលសរសើរពីការបូជាផ្កាសូម្បីបូជាដល់ព្រះពុទ្ធរូបបព្វតិមាបច្ច័យក៏ដោយក៏បានលោកពោលបញ្ជាក់ថាពោជាកោ លក្ខតេបូជាអ្នកណាបូជាគេនឹងគោរពបូជានិនុវិញនៅក្នុងគម្ពីរមង្គលដ្ឋទីពនីលោកថាបូជាជាបូជនីយានាំងអេតាមមានកិលមុតតមកាបូជាដល់បុគ្គលដែលគួបូជាកើតនៅសុភមង្គលដល់ខ្លួនជាមង្គលដ៏ឧត្តមសម្រាប់ខ្លួនយើង នៅក្នុងធម៌យ៉ាងកញ្ចារមណังថាបើយើងរៀបរដាប់គ្រឿងពិធីពលីការបូជាថ្វាយដល់ទេវតាតេជេវៈបូជិតាការបូជានោះមិនអត់ផលឡើយនឹងបានផលឡានិសងជាប្រកបពុទ្ធបូជាមហាដេជោបូជាប្រពុតនាំឯកាមានដេជះមានរិទ្ធមានអំណាចបានលៀបបានយួសសត្វតំណៃ ធម្មបូជាមហាបញ្ញោបូជាព្រះធម៌នាំឲ្យយើងកើតមានបញ្ញាខ្លាចជាអ្នកប្រាជ្ញរីកចម្រិតមានបញ្ញាភ្លឺថ្លារួចចាក់ទុកសង្ឃបូជាមហាធនੰងបូជាព្រះសង្ឃនាំឲ្យយើងសម្បូរទ្រព្យធនធានមានបានមិនខ្វះកើតជាតិណាណាក៏សម្បូរហូរហៀរមឡោះហើយដោយមានជំនឿទៅលើការបូជាមានអានិសង្ឃយ៉ាងនេះបានជា សម័យបុរាណពុព្រាមជាប់អតិពលពីសាសនាព្រាមឬព្រហ្មញ្ញសាសនាគេនិយមបូជាគ្រឿងភ្លើងដូចយើងថាអតិហន្តមុខាយញ្ញាគ្រឿងបូជាទាំងឡាយមានភ្លើងជាប្រធានរបស់សាសនាព្រាមគេបូជាភ្លើងព្រះពុទ្ធសាសនាយើងក៏គេបូជាដែរប៉ុន្តែបូជាដោយផ្កាភ្ញីគ្រឿងក្រអូបពេលនោះ ព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងឡើងមនុស្សដែលមានសេចក្តីជ្រះថ្លាបានបូជាផ្កាផ្កាទឹកធ្លាក់ពីលើមេឃដោយពពុះគន្ធពទេវតាពួកទេវតាទាំងឡាយ
bát ca bô chi bà phút tăng tư phí bà ông bà sốt bà ông trạc đăng bà ông bình nập tiên sân sân tại bô chi bà ca tầng ốc miền phêng đánh đông bà công lòng cốt chi phêng tập hai miền bà ca rôi riêng bì lưu miền phê lạ mò chi bà ca bình tiên bọc đôi chân này ca nì dung bô chi bà ca tầng mà nụ tiên tê và đá của miền hô hai mô bà hốt mà đòi bà ông trạc đăng là còn nâng tử rịnh riêng đang càng đặc lặng hai nhạc đại thuộc bố chia bệ tầng nút khơi bàn lạc tập hóa đôi bị để sốt khăn đàm thầm bụt thầm bố chia mà hạ đề chù mẹn bên nội anh nê mê liên cả đem thì ao dục ca tự thoai bệ bát phân bì xa xót đất tứ khơi bố bút đau xin cái đây chỉ đẹp lá dọc ca mà lì nâng bí thoai từ lơ vọ ông mà khả đạp ca mà lì nâng mình chú đục xót nơi ta học rung lông vì lơ vỏ ông chói lơ vì lơ vỏ ông prư rôm prư sắc bay khá nông chất chết chết là cao ơn làm tiền của bóng bài kết mà khá đắp từ lơ vỏ ông tiền có phụ ca nông mân chú mô tiên nơi ta hào vì lơ vỏ đầu chất chết là đồ cây lê như rung phương rinh riêng prư rôm prư sắc bay chùm lại tới kháng bộ phân ọt miên sở thê trẻ thả là nâng bệ còn nâng thay có nông chật thả và đầy án cụ thả nạng thông mai kẻ áo dục ca từng thoai sát đách anh mình cứ dôn từng bài thoai bệ hãy nài nó từ vinh bớt đăng đo bệ rìa chiêm mục tay kì cắt co hai có từng bạp nẹp đồn tây thật khá nhóm nâng phát đầy khá nhóm lên khía lên đạch tâm rõ khá nhóm lên phát đầy khá nhóm đạch ha nâng khơi tham một sân dưới miền rương miền ra kì chạp kì chôn chế chạp tập ở đây đó ai nhìn thấy bởi rùi khá luôn rương này đó là phê chriêp đăng đo và bát phâm đi xa lúc ớt miền dô tô dô bây xa đây chạp chôn chùm nó cục chùm bạn tẹn này nó ngay ớt miền tê bầu chia đó là bà cô đại cô bầu chia vì rất tất cả miền cô cát liếp cát cháy và bát phâm đi xa ao liếp ao dô sạc thay em đi thiệt và phút này nó không chật tới tì chẳng không mà cổ bạc là về này đôi chân này hai cái khởi thả ca bố chìa bệ này việc căn tại ca ơn lang chìa lùm đắp miền bà giàu xốp bây con xa riêng mình bà cái cả đó ai ta con xa nâng chết bố chìa cổ căn nặng lắm dù cổ xa lành chìa kì đôi riêng cho lập văn bà cặp rương ấy nâng nhôm ơn này ai ta có rút bố chìa cổ tớ dù dù tớ miên chìm này càng là ai đau xa cổ cổ rô mà xô mai ớ xô mắt tập hiếp đam bây chùi bằng riêng sang nơi to để chết bàn lột thả ca bố chìa nâng bố chìa đó là bà cô lô cô bố chìa nâng cao mẹng cô đó ở đầm hai bố chìa chồng bà phốt tiếp càng để chết trời ta bàn vô sạc tầm này chắc bàn nhu mơ mà nụ tầm miên vô sạc tầm này được nông sọc dữ nhu mơ mơ lượm tẹt kê cầm rô ớt á xa nạ đôi xa la chăn nhắn đôi vô ạ chẳng ai từ nè nà vì mình vô sắc thông thông nghe thông thông nắng nhôm lùi mơ tẹt kì rương ẩm phơ tùng vơ kì thơ khó ấy dương mình đăng thế bằng tay chung phục bôn đại vì ai thó cứ tha ca nà đề kê miên ca bô chìa bè đô bà phê thà lai chân tớ kê vì miên liếp vì miên vô bà kê mẹn hãy dương chưa mình chưa sao chứ mô ấy kê có mình khó đấy kì riêng bật tục mùi riêng à sẵn nạc thoai bè cổ rục bồ chìa ngay sau ngay ấy kì bồ chìa chẳng sẵn hết bởi nó sẽ bồ liền hãy khôn ông quát tam cốt cơ chẳng đấy bởi cốt ông nà miên à sẵn nạc miên bà lăng bè hai thoai cùng bật lửng nghiêng miên cường sạc ra bồ chìa cốt nó sẽ bồ liếp sạc ra hô hai hãy bởi cốt nà mình sau chìa nạ riêng à sẵn nạc khá miên cả lại bồ chìa khá miên ấy nhôm nhất có viêm sẵn tăng xong nâng xâm ram, xong nâng khoa hạt nà mai phong tôi bực cao tư chi chung ngư cao sre cao nà mò nó đó đêm mình bán bật tù thay chế đặc mẫu lông ấy chẳng đơn anh ấy tay sang nâng đai bán thả à này xong bên là nà bồ chìa kia cái bồ chìa vinh càng liếp càng vô hay nhẹ mình chứa có dương mình bật khách bật khóc đấy bên là nhẹ thì chứa cái thôi tới bật đài xôi thì cứ chụp chì rồi hồn thôi tầm nào tạm lần tật lần cùng nhẹ đàn cái chè cổ rộp chè bồ chè kì ruộng tôi là sọc ngay nhẹ nà chứ ra là chúng tôi kì chứ ra là bà chàng kì chứ ra là sạc nhưng mà cái này nhân bây giờ khơi chạy sẽ đánh bần năng thăng cua chứ đẹp là nặng phân tay ca bồ chè bị đam nốt cứ ca bồ chè bè cứ nì dùng bồ chè tập ca sọc sọc tế ớt dọc ca kriêm sọc sọc bốn tập bồ chè tế đời xa miên chùm nư phì lương niêng à mật thật đà khôn cầm mong sọc sát cầu phìm
Phần đó là bàn phát đầy cái cha chân nạc và hai ta chú chú. Đang kia hai ta chỉ ân thì ni cơ lẹ đôi công tục khoai nền liền thay đôi nền các đám phục mọt sở mạm đôi rừng ở xây. Cơ cụt ở đây đôi cái chân chê cha. Sạch đông tâu thông bớt phao thay lẹ cho đôi ở dưới nhà vô đôi thay là nôn tông. Đó là sẽ đạp mưu tới khơi tha. Ta chú chú nâng dạp chiên là thơm à. Mới tới đây là khóc chiên là thơm à chứ ngài nữa. Thà thơm à như vậy on hay vậy hề là hơi ta chú chú nâng dạp chiên là thơm à được tiệt. Phần là dạp phần năng ngay nơi ta sẵn năng là ó ban phần phần cầm mông này. Thế. Ở chân dây bị niên cầm mông mới nâu với nhớ cho cầm lọc cầm cơ. Mấy cầm mà ban chân nặng chú chú. Thế bởi khóc nên trầm đọc mà phê chân năng ấy mình thà thế. Nhô mái ta hãy chào xa bởi vậy bị bẹt cáu chỉ mỗi ăn đọc cùng bấy với đôi chân ọt trâu xong ta khá ấy mình tạch xó hả ná kê xua thả hẹt ấy ban chỉ niêng ở mất thả đa chỉ xây cầm mong ban vào đây kê chạc chỉ nặng và hai ta chú chú kê thả bì ở tây tạc ca mau niêng ở mất thả đa nâng phiên kê dô ca từ bù chia thoai bệnh niêng tay thì chúng toàn kê thả lúc bệnh ấy nâng thoai ấy là lọ do ạ cái chà rùi rùi nâng tới bàn ha. Mà nó hơi vô ta ạp ca cái chà rùi rùi ta đặt vài bệnh. Ấy kê kê đặt ạp sọc sọc. Đó là cái bàn phá đấy cầm mông cầm lọc xong. Tạm rùm riêng khá nê. Đó là nên là mất đá bàn phá đấy dạp cầm rộng. Chân nặng bà hẹo ta chú chú. Hãy nhông ta xoá ta chú chú ấy ạp. Chuộc nghe bình cá. Khơi ta rùm bê. Nên ngày chắc bởi nhôm na trong bàn phát đây gì nà ta chú chú ấy dò cả chạc tới thoái đó nà nhôm thì buông xuống bật nai đôi giờ mặt thật đá tới bàn này và nà bởi trong bàn là riêng sri khí ấy nên to là đá sọc đai vậy kê này dùng bô chiếp ca hô hai mô sạc snap sai mà đó là sọc dương nâng cổ miên kê này dùng bô chiếp ca bị đám kê chạy nghe thư pi khang mần trầy, khang sạch kỳ phương khai tức áo ta tức lịch viên tức lịch băng bà rê chia nâng mần trầy tư tam tục tam xung phư bà rê tì nhàng nâng đa bè ca bà lịch rùm trong sạch bóng cách ôi hai vô từ vê thoai bà kênh vọt luông nà mùi chân tư mà chân nắm kỳ phương mà đông khang bà rê chia ai chùm nay khang rê xa mạnh dương nâng kỳ phương nâng khai bà con chạy hào y sơ hào y ngò khai chô chân nắm nâng kỳ đa bè ca chư ca prey miền là tây mà ha hong để dòng dứt ca luôn prey cả la prum đuôn mong bay mong buồn chân thơ hai hòm om tầm na miền plei đánh đồng và cung phong cốt do từ vi thoại chụp bùa và bạc để ma và bột rụp om na môi cả kêu cả kêu tân ni vì sao mai đam sao mai khơi mơ tiếp nè clash này gặp ca nâng thôi chỉ lung mong bằng an phong đô chỉ nơi khai bật từ bò khai tất ra đời phá sáu kê thư vị thi bốn phá sáu kê do mà sai rút sạch dì mô phá kết vì không xong áo lúc tự tuôn lê hào là bỏ đẹp trang chăn tự tuôn hào tới kê xong do tự vấn đạn lưu túc hãy kê ôm cắt tới bằng phá sáu nâng kê đặt lạnh tới kê chiên à đây phá sáu nâng hãy chỉ lúc chôn không mà sai hãy phần lên tới áp phá sáu có hóm kê dù xô sử phụ bình bằng hơi kia phần đen tục lúc ở tư tàm khói hơi lúc tới chặt đàn xa nó nâng phần tốn chẳng nạp xa nó nâng kia lên xa bài chẳng hơi nhẹ tư múc tới kia bè phá ca phần lít phá ca rộng trong xa bông cách hô hai lạc bè phá cuốn bè phá kết trạch chương phá con nè xa lạp chữ hoa hay lạc bè bàn xôn bàn xa rai cả pin bùi ấy áo thật rương tất bè phá ngọt tất đoàn cả lại miền con miền cố kia non kia miền môn lúc chụp nâng tàn nắng kia do ả ôi chưa chừng hắn phải kết lục lục chàng rồi hỏi có ai những môn lục ta lọc màu bến kê màu tàm rồi lục nóng tăng kì bạch tức lên đặt nê kì ông tục và năng nê kì lên mà ngay nữa to nên là nghe bạn mà đòi tẹt quên nhà năng kì thơ bốn cà xa nào anh lấy vừa lên khơi miếng là miếng tình lên thôi mà đá này à rưu cà xa nào vừa tình những cái thứ ấy mà trong phải chạm hôn kê ra mượn đá sau mai rồi một tiết tới nơi bà tết Sri Lanka chừng non bẹp bà tung mà thải lục nè bà rìa chia nâng miên à kẹo mà hai xây à kẹo mà hai xây nâng phổ bốn nâng nhô bà rìa chia nâng sá đạch nâng miên phổ bốn nâng chư à kẹo mà hai xây nâng phổ chôn chư nâng mơ lọt chia ràm rai kịch sập khá nê kì thân nè à chìm ngư nâng lô quạt dưỡng thọc cả
lấy lục chi hết niệm môn bận bát để phật lục quan nhớ lục cá thì ngư nữa lấy miên từ xuôi lục cái lục bật nam ấy bàn trắng áo giả mát từ xuôi lục lục cái nó mình lòi khăn mọt liếm cái lại cái thà ai nâng bật nà liếm chẳng hãy từ xuôi cái này ai mới đi cần những ca lục ông dương chư chân nó bật nam mà mấy lục cái nó có bật thằng này à đam chư niệm mùi à đam niệm mùi à đam niệm mùi thôi nam tới chi ấy à mát nâng sập lười chẳng có từ thôi nam thay à kẹ mà hai say nó sập từ chi bị chìm ngư thay đào tình niên nâng chia bị chìm ngư nâng kịch khơi thả ánh nâng hai cá từ thay và kiện lục phần đây off cá môn môn dạng du mà tịch ấy thế phần oai phần spô này là anh trong thôi cá mấy cái mọi việc phần hơi trong thôi cá mấy cái việc tranh lại niên nâng có chuyện này vô lôi mà thôi cá dồn lôi mà tôi cà lê à cà men tên khá lê à lôi tập prạc nâng khá đã sắp bong dù bồ đã ấy nâng khắp nâng tay chụp cà mà phốc phà phô chiêng cà rao thạc về thoại và kênh phà ông hỏi thạc phốc phà phô chiêng cà rao thạc xông lộng mà chắc tự tuôn nâng cà bồ chìa cà xông lộng mà chắc thuôn nâng cà bồ chìa cà hãy lúc xâm lăng mơ tới bồ chìa cà chai chê mơ tới sắp tần lôi ấy nâng chụp bồ chẳng lúc bây giờ là nà phép thà ơ niềm chạp áp cả sọt sọt nâng bị chạp sọt sọt bồn chẳng bàn miên lê lôi cặp nực nồng nâng đàm bây à lôi nâng bị ọt nghe sọt sọt bồn nê hai bê kì dôn lôi nâng thật thôi chứ sẽ mất thịt xem xếp hát đôi bị chanh thlai tới bàn phòl đôi kì thôi ô tè thôi tè sở nạc nà nà kì thôi ô tè tè sở nạc kì thôi bật nà rô phòl cứ rô lôi tầm miên thân yêu làng tầm đầy chả kì bàn lôi đó là dương dương mà co sang bôn co sang cột sả la phèo hiên là nan lan từ prau cho đó dương bàn bôn chân niên đặt cà nó cà đam bay bôn đó là bị chân khai mà niên bàn bôn là hôn đôi chúng ta vừa chân nhôm vừa chân giờ từ chua chua phải hiên cầm cho đau đó là na hiên từ chiên chương lan cho đau dương bàn bôn là hôn rồi là ngày chân cái vừa ô tan tè sơn nát cái bậc cai rồi lối đó là dương vừa phải hiên đấy dương bậc cai rồi bôn tại là nan lan phải hiên dương bàn bôn là hôn chẳng khơi tập cả nó nên phải giáo bán lốt hai người cha ai mà chặt chay do chỉ po đang tốc hai giờ lôi đi chặt chay co sang ở niên để cho niên mình xả ra ở bên niên co sang chi mà phốt rút nâng xả la xả nặng nâng ti xả na xả nặng xem xem con ông quạt miền cột miền xả la miền bèo bìa bạch thâu bạch chặt đây tới kê sờ xa kê tha bên niên là kẻ mà hai xây đặt nâng xả nặng chết này gặp cả nó thua miền phải giáo mà nó có vô cùng rưu tám chập tăng về bên nông mò ra hôn bên ní kẻ áo ca mà bè tiết hai thập ca hay ra nhờ vật thâu đàn dương hai đầu lấy thập bốn ca prạc nâng ai lấy dương thứ đó là ca prạc phân tê đặc biệt tha rẽ xa mấy xa mà khi rẽ xa mấy nâng phần lưu xa mà khi nâng mình men xìm cám tê xa mà khi nâng cứ ruộng khí nê mình men phương tại anh chẳng biệt ca bị đám ca men tên bây giờ dừng kết mà đó là mày ở lâu ní biệt thập ca xong bây mình đặt thật xa mà khi có việc bên đây xa mà khi nâng nâng bà ta bảo hả thầm mà sẽ đặt biệt mơ nẹ nơi sọc ao ra hai ốc dù mà bởi kênh lúc nâng kênh xoay cái lãnh sẽ là bởi lấy trang ca ốc chả án kế đặt mô thật bốn ca ốc nẹ sọc khăn là thầm mà cập phông là xây chơi đây cả hâm rèn cho mẹ về hiền xuống tập ban cái tiêu chả cái hai đặt tam vót hai tập nâng cái hai cái tiêu đặt tam vót cái hai thập bốn ca cái tiêu vót na để khoa áp tập khát khoa chan khoa năng nơi khang rất tận nặng gri mình đôi gri ấy cái tinh chan năng đặt tới cái thập bốn ca chan ca năng nè là tiếp cái hai micro cho tập đặt vót cái hai bốn ca micro hỡi nẹt cla tiết kia hai con co hai sấy kia hai bôn cà sấy cà con đó là dùng dùng bịa cà nên một kết mớ ta cà nên chia dày chia cà sàm một tí thế viêm đan ọc nam miền cà viêm đan là đây nè cái tiêu nam miền cà vừa chấn bôn cà nên viêm biên ăn từ nấy thà sàm một tí hay là mạch ban chia sàm một tí cái than là nam miền lôi chia ra vừa tại mình chạy ở cái châu xong à nên đào tập về cả chiếc cối tới với sô tròn sô lôi cặp và nó về phòm nhiệt ở sân nghiền nhiệt kê tê tập quân rồng bạn chờ nên mà nó vui hay về sân nghiền nhiệt cầu thường cro tiên trường cá mà cro chốn on tâm rồng
Rồi dương ọt bằng chất ôi tình lê cho tôi nhiệt nó ná. Chẳng chôn chất tầm nè ai để chẳng việc cro nhiệt cro thành côn được tiết. Hà năng bật thà mẹ miền lùi thơ ọt hai kế trọp xâm bắt mình khóa. Bạn nạ sát chiếm bạc ai nâng việc cro, cro nhiệt. Hãy nè phùm phóng có cái mình sẽ rộp an chỉ mỗi việc cro mình phẻ đai. Hà năng ọt prạp kê, ấy cho nè prạp kê vinh. Có sáng thật bật tục à nà mai mỗi đặc program phí bọn sẽ lập chạy. Brup brup xót lùi tiết bàn phơ hói đào xói cái nhóm chá lạc như chăng. Rương có sáng sẽ la cho tiên sẽ la riêng. Thật tục à nà mai ấy cái nhóm đàn ọc bọc cái nhóm mà riêng. Cái đặc tập program chạy mà thôi bấp xót lùi tiết cái nhóm chá lạc như chăng. Mà là kết cho kết làm cái sật tật lùi kế anh bán đã cầm làng lùi hòn. À nâng đoàn tập phê về miền trọc, miền bóng bàn à ni xong. Ốt sân giả bầu trọc tiên phần về giả bầu nhiên. Bàn à khang hai kê nâng phụ bồn kê nâng bàn à ni xong nâng thua ở dưới giả bầu nhiệt na. Tại người nam khoác tiên nhiệt phần lôi cặm sân miền kê tê. Nhưng mà bàn tình tôi kê chui chai. Áo giả miền trọc nhiệt chui chai á. Hè xíu mà chung khá nế rô sko rô trôm toán thông spay trâu nó hay. Plop lung mơ ta ổn lôi vì ta quên nhỏ hai. Miền phây ở xong cái rốt trào tiên. Nhưng vì sợ bố ta nhiệt phân ọt sang miền lôi cắt. Đào xa sắp tầm lùi kê trọc kê ánh bàn là nhiệt. Chẳng toàn là mặc cả play là mong. Tới hai kê phóng chanh luôn ánh phóng nhiệt. Của miền lùi của miền trọc xâm bạc của miền. Vì miền mặc cả play. Chẳng bàn kịch vừa bọt cả. Nó phạp kê phóng chanh luôn ánh phóng đài. Đó là vừa bọt cả hơi nè. Nhàng xa mà kì nếu vì miền phòng và giao cho mách. Bố ráng cái bờ bịa môi tha bởi kì pháp không hỏi khám là mấy nó. Bởi kì bố bố không hỏi khám bởi kì bán không hỏi xa đai. Miên nạc là kì bố bố lấy chân mình toàn trong châu thơ thấy chạm chân nằm khói. Ở chỗ bởi chì vật viên mình ruột nơi đó chân nằm khói ở mấy tư. Làm bố tư mình khát. Chân để chết nâng nó dường chuộc khía chung khía mà bản năng á. Đau xa phì chết môn máu dương nâng thơ lọc bàn thơ bốt miền này xay chì môi khá nia tăng nhôm tăng ạ thamá nâng mộc tăng lọc chuộc khá nia ai. Bàn mà chuộc khá nia tiết nâng. Hãy bởi dương thơ ruông khá nia bà to tơ tiết thêm để dây nà mà cao chì mà nốt dương mà nốt đài. Nà nà cao thì tê và đá dương tê và đá đài. Hãy bởi xanh chì kê ruông khá nia bà nâng hay dương bạch xa mà khi tại ai mới mình cho ruông thế. Ất miền ấy thế chôn cao tất kia mà nốt lón ai chương bôn của tôi môi tại ai thế. Anh nói bạch bạc xa mà kì mình chọn màu mà nụm chì mùi kế ná. Kì bà bùa đào tàm phá lời bệnh anh mình chọn chọn từ phá lời bệnh. Mình lo hỏi bàn kì thà bà kì bà bùa có mọi khán bà kì bán có mọi sát đáy. Bà giá là bạch bạc xa mà kì chẳng hãy bàn bệnh sở rây bốt lúc ta đòn thàm xuống khơi tê vẹn thị đà mà khrom. Mà phây pram nè. Hãy sát sát đôi khní. Sát khlắng ná bộ tê vẹn thị đà sát chiên à thà mà rộp liên đóng. Sát khlắng. Bởi sợ rây bốt có xua rồi mong. Thế mà niên niên tê vẹn thịt đá. Đại miên rụp chọc lông vò lọ vì say đôi tất cả. Ta niên tầng lái ban co sang bồn giang ná. Ban chưa mọc ca chuộc khní áo tờ xong. Từ nà tầng vông đôi chứ nét. Niên tê vẹn thịt đá thạc bò bất lục mà chạc đôi chùm ra. Phụ dương khí nhóm bảo ông nâng miên khí nha mà phây phạm nẹ. Nâng mình đang bày khí nha với bảo ông áo. Cả nâng chìa mà nốt sợ tầng nẹ cro tầng ọc khí nha. Phần ta dương thua ấy có dương chùi khí nha đai. Ao chả miên bôn tiết ấy dương tầng mà phây phạm nẹ. Nâng xa mà kì khí nha mình đai tắt. Phụ con áo ấy phê khlạc phơ chừng ăn và xong. Nè dây nín luộc mà khá đập. Dây nít bàn nông môi. Dây nít bàn bài mà đông. Dây nít bàn bài chư môi chấn á. Bộ dương khi nhóm vào ống tay thì miên anh tích mà nét anh tích mà nét nét lạc không mà chui đôi cầm lăng mà chui ấy thằng o khá nê. Dương mà đang bay khá nê thế bán chỉ dương sẽ lạc mong một ca ớt khá nông thàn xua bò để bố đôi xâm bạch tập ổng ca dư nít. Tên mà phây bà mẹ năng đai. Bộ ông ấy nơi bê bộ dương bởi chồng từng ca chì mà nụ vĩnh. Con năng tư chì mà nụ thằng o khá nê chì mất vẹn chì mùi khá nê to từ tiết. Phải sợ đấy bọn lư chẳng cua ấy chỉ đẹp là nhu mơ. Khánh đã chẳng bàn bị trả đàn nà màu vinh thà. À này xong à nụ thiếp này xa mà kì nâng khlăng. Chẳng bàn thà dương chụp nha ngày nâng. Bàn cao chì mà nốt toàn xa xa nà bà bốt. Hãy bàn sẽ đạp thò bà bốt chung nha nâng công lịch. À tay tạc bò dương thơ lọt phương bốt dù môi nha màu bàn bà nắng nha nhô. Hãy bà dương mình co sang bà nắng tích đôi phía bì xa khá prạp bì khốc xong thà. Để con mà chà hôi ni môn tư kà lại anh xe. Tớ phù hợp phục nhóm bóng à lại bò rì phục à hà chà. Lúc mà cha hơi tới cái lạnh xe, tới phụ hợp ưu khi ông bỏ ông là lạnh bò đi phô kê cha.
ថាពីបីដងឲ្យក្មេកខឹងស្ដីប៉ណ្ណឹងទៅផ្ទះបានប្រដំពីគេជំរះថាម៉េចក៏ថាឪពុកបរិភោគអាហារចាស់ចឹងពីព្រោះអានិកចូលមិញអាហារថ្មីហើយអាចចូលថ្ងៃមុនចឹងមិញបានអាហារចាស់សំដៅលើអីគេនោះហើយចឹងឲ្យនឹងខឹងម៉េចក៏ថាឲ្យនឹងបរិភោគអាអីគេនោះបាននាងវិសាខាប្រាប់ថាយើងរស់រាល់ថ្ងៃជាសេដ្ឋីជាមន្ត្រីជាអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិប៉ណ្ណឹងហ្នឹងកុំស្មានថាគេមិនដឹងគេចង់បានដូចយើងដែរណា អ្នកជុំវិញយើងគេចង់មានគេចង់បានដូចយើងចឹងដែរប៉ុន្តែគេអត់បានប៉ុណ្ណឹងដោយសារអីដោយសារគេចាញ់បុណ្យយើងបានជាយើងបានជាសេដ្ឋីជាមន្ត្រីជាអង្គញាគេអត់បានហ៎អញ្ចឹងគេចង់បានដូចយើងអញ្ចឹងយើងបានជាសេដ្ឋីនឹងដោយសារបុណ្យរបស់យើងពីមុនមកប៉ុន្តែឥឡូវនេះអត់ទាន់ធ្វើបុណ្យថ្មីទេរួលរាល់ថ្ងៃហូបតែបុណ្យចាស់ទេនេះបានជាខ្ញុំថាឪពុកខ្ញុំព្រះអង្គឲ្យបរិភោគគេចាស់បរិភោគអាហារចាស់ហ្នឹងគឺឲ្យ
chẳng bàn thay dương rồi ngày nâng chẳng đai bàn chụp nha bình nắng đời xa chẳng hai bọn chá hà lấu dương co sáng bọn mây to từng một tiết hay bình dung bàn lãng từ tham xua ấy hai là thầm mà từ phong một lột từ bọn là thầm mà ấy mà dô thầm mà từ phong hay bởi một cao chìm nụ nơi tầng nà ấy bạp là thầm mà một cao bài có bài phong anh nâng ở bên miền xa mà kì cho môi kia ắt ắt tầng đây đây xa mà kì khẳng á và bốt tha sang kha xa sang kha sang khét xa mà kì năng tạc bao sọc khảo ca ruộp ruộm kia rồi viên buộc crom cả nạ mình bạch bạc kia chia hẹt nôm mà nơi dịch ở đây sắp chìm ràng rì chìm ràng bộ ràng thầm ái tha xa mà kì chia cầm lăng xa mà kì ruộng bạch bạc xa mà kì xa lập hay sự mất tệ phó tặng lái cắt lãng đơn ca xa mà kì nhông chưa rưu mình chưa mình đăng đề tục ngô và năng kia bởi vì bạch bạc xa mà kì xô đạch nhạc kì à à môi ôm tới là cho môi ôm tới thơ bố tụng tầm môi nâng vì tôi là xa mà kì à mê ôi ôm tới nó tơ nông tôi là chân mặt bởi chân nha hay thương cô vô ạc nô bởi xanh chì mà nè ai ọt xa mà kì xô đạch thơ ba này ọt hay cô vô ạc nâng tiết bởi thân dịch thơ mô nâng viên mình ruông xa mà kì kì nếu thế mà đông nơi cát mà đông nơi lách xô thay vì chân dì riêng cô ấy ọt chẳng xa mà kì miền này tì xa mà kì một cô xa mà kì tì mối cư mà nốt ruộng khả nê chá bàn lớp đông thơ mò thôi cao nâng vì bố vô ọt miền mà dân sụt đối ở lâu thế à, anh ấy xa mà kì mà nốt ai xa mà kì đông thơ mò miền này thạc đông thơ mò nâng chá đông cung khả nê tức vì chanh tay chỉ riêng và xa mà cô hay mà đông thơ mò nâng bàn xa mà kì mà đông miền lệch mà đông mà cát ọt chanh riêng thế chẳng hói miền này thạc bờ sân dây dương xa mà kì ở vây và bàn xâm rách chẳng bàn thì ta chạm chữ rí miền chữ ngư chọc xa phơ chư hiếp mò rà na đồng hào xa rạch hai con xăng xa mà chuộc chung khả niệm xa đạp tù miền ta chạm vô chẳng cân mùi mốc ai con phở lô căn cổ bàn ai cách chỉ cân nô cầm bay khan chỉ cân nô bán bạc xa xôn ai mùi mà nè ai con vô chỉ cân mùi mà nè cách bạc phai ta chạm chư chết xa lạp nâng ạ hốt hốt chỉ cân mà bạch tiết ai con thả mưa ai con căn cổ bàn hay cách đó là con cách ai chỉ cân nâng mà bạch cách mình bạc bạn ơi, bạn khởi nha con khởi nha con cao thì chỉ cần mũi con cạch bạc và nên chỉ cần chả ra con cạch mình bạc giang nam mình sẽ trâu đang thì trong con phong phẩm non chứ nên đi biệt biên dương bà xin chỉ dương bạch bạc xa một tí kê cạch dương bạc và nên bởi dương ruông khởi nha đôi chỉ cần mà bạch kê cạch mình bạc thế nào con xe mũi chôn tầm rây tiền đắc xe ở trên tầm cuối khởi nha chôn tầm rây chua chẳng ọt phí ẩm phúc, ọt phí ẩm tư xô mấy con nhanh xa mà kì khá nê công chua, công toa, công tên khá nê chân chết khám ai dưỡng rẽ xa phép xa mà kì nâng hơi bàn chì ca phía bà tế bàn tô là sọc ngã bàn bởi dưỡng bạch bạc xa mà kì có mình ai có sang cô chì thơ mò nâng bàn đai chẳng bàn chì bà phô đi sát cao chì chà phục cơ nó chà phục nâng chà phê chua khá nê cân tập chua bạch bạc xa mà kì miền ấy kì dồn lúc mọc rô bạc chua hồi đó là chua hết cơ tập chua khá nê nâng lúc nâng tiết à ọt cất rớ đấy có thể chú lúc này nó đang tiết bạn và phô đi sát này nóng thả chục tư chục chú lúc này ruông cầm lăng kia xa mà khi tới ăn lúc và nâng lập bác thế à tầm nành nâng nó bởi dưng ngược mà kia đòi cầm lăng xa mà khi là bốt ở lâu sạp tập phụ chạp nâng sạp phô đi sát prăng lên chú lúc này xa mà khi nếp của rưu rưu phi tầm nành bình tức chẳng bạn tha sẽ cái đây tốt sẽ cái đây lùm bạc để khát lăng máu bởi dưng mình xa mà khi nếp đọc sái bình tức ọt rui đôi chú này vọt và làm của chẳng đá bởi dưng co sang cầm này anh như mình lươn đến toàn là xa mà khi ấy bởi nhôm xa mà khi chua chua và hiền ít bạn à này sống cương ca biết đọc giang bạn nữ
chiên là thoa mỗi vipassana thoa mỗi bàn thoa pi bàn là tiền mỗi kêu cà phê đập giang cứ cà phê bị thể chè cà phê bị cầm đau cà phê bị mệt rắc cà phê bị sạt cà phê bị liêng cho lại từng ngóc mà lo hơi thở ở dương năng anh cà chiên na na miên sen na miên bò để qua miên vô sạ thay sạ cà phê sông bay tê và đá có cà phê dương đá năng nẹt co sang và đi nhớ năng nhóm anh long ai thua vipassana thua chiên năng cái này năng bàn sầm rạch thoa tiền đôi chân này ban thoa phí ban là tiền môi cứ dương ao kê ban sóc nà nà bờ bờ hìa dương dương ban bòn rô chê bì xét cầm chả đá nâng miền nhôm khá còn bạc căn có thật nhóm mình chênh đi ở rừng chả đá môi cổ rô môi phổ kì chuan kinh côi lư có trong ban ạc xê bất nà tam bất à kì chuan kinh côi lư rô là ngay nâng cứ ban bòn rô là ngay nè nhóm ao kì chuan nó bòn dương dương ban bòn ở tầng côi lư nó bòn dương dương ban bòn của dương thua trong ban bòn ở kinh côi lư mới ban bòn hay bây giờ khai cái chuẩn quay cho đào cho lên ó quay cái râu cho lên ó cái ót cái lạnh coi mình thưa bọn anh cả bởi chân thưa bọn cá to là biên cái lạnh chuẩn cái lạnh coi đừng hay chân dương ở kia sưu đa men từ mưa từ thầm lặng phải chia mấy tháng kinh coi lư tiên anh chỉ chuẩn tiên anh đi cứ mưa nghe ở thế tiên dương với đi trong ở kia sưu trong ở kia sốc là mấy bàn bọn người ta chẳng bán thì nhiều miền miền từ kia chia là chẳng bán miền chiêng và địa mà crom chiêng và địa nắng cọt cọt khơi về kia nâng nó nông sọc phun luôn ai nâng việc bạc bài ấy cọt cả bùn kia đôi nhôm trong chén ngạ cả bùn kia bàn chưa tới chuột chun khạc chèn lôi chèn cạ khạc chèn bài chèn tật khạc tới chui cầm lăng toàn ly sai chuột chun đó là chuột chun hào chân tới ắt vô lôi bị vọt thì chuột chun ắt vô lôi thì chui được không anh sạp tay ngày mỗi bị khâu xong nâng lốp mà nâng chăn ấy to thì rịa pin được một phát anh cuộn chiêm chiêm nó chèn nam tiệt à bởi lúc rịa ra hết thua thân nằm bởi kênh lúc thua phê thì chạc bởi kênh lúc chia tầng ổn bình thân an thì xong phần năng là nhóm tầng cao tham xua một cao một tuần tầng cao tham xua rồi tu tiên miên ban cao cao viên công tê và đa thai ở xa đó là xa lạc tư tầng cao tham xua ổn cao dũ đó là cho một bình bảo cao sắp tầng cao nhẹ miên ở tầng ổn ấy mê đất nông kê nâng cứ chì tu ổn bia con lạc thai nè để cao lạc mà chì bia con lạc nông tầng cao sẽ thấy bì nữa nè miền trọc sử mặt dạng tràn hai đó là tìm phẩm phật tới bàn chôn tới bua hơi mà rơi học sập chân nam mà giúp nhau miền là mà nè mà ông đang thấy đèn miền là bay thả giúp mà rơi học sập chân nam thôi lúc ớt đại chư thế tăng bị buông từ nơi pre học sập chân nam mà đại chư thế ban kỳ xua tha an thì xong đèn lúc cao mà chuyện tập cô sẽ thay miền trọc sử mặt tràn nâng đời xa ấy đời xa an thì xong chua chua mà đi đông